Ә мин таң тишегенән беләгеҙме ҡайҙа киттем? Ни эшләтергә? Ирендәр, тату. Короче, 40 йәштән һуң минең какой-то бер ни бзик башланды. То, блин, ботокс ҡаҙайым, то ни ирен эшләтәм. Ну, потому что минең с годами ирендәрем, дуҫтар, теге ни ағарған и ни һүрәте тышына һүрәте юйылған. Һүрәтеме? Нимә була ул? Контур. Контуры йыйылған, контуры. Ана минең артымдан Таня килгән, водитель давно көтөп ултыра. Ой, ты какая красотка ко мне приехала, и нам башын жалко, что я не мужик. Короче, дуҫтар, был Таня таныйһығыҙмы? Ул минең теге керпек эшләй миңә. Керпекский фея Таня. Вот. Хәҙер поехали городҡа. Миңә губы рисовать итергә. Да, Таня? Ты че сегодня такая красивая? Я же в городе. Вот күрҙегеҙме, ауыл бисәләре городҡа сыҡһа ғына буянып, прическалар эшләп эшләйҙәр. Дуҫтар, ҡурҡыта, конечно, ни ирен эшләргә. Ну, ни эшләр кәрәк. Здравствуйте. Ух ты, ничего себе! О, смотрите, мне какой стол приготовили, ничего себе! Круто! О, так уютненько у вас, да? Ничего себе! Я останусь у вас жить. Теперь мне не страшно делать губы, дуҫтар. Не ҡаршы алдылар, чтоб, наверное, я не боялась. Да. Короче, дуҫтар, бына мастер не по ирен, по губам. Татуажный мастер. Бына миңә үҙе яһай. Был сәксәкте, представляете мы, дуҫтар, эшләгән Таня. Таня, откуда ты умеешь делать сәксәк? Я же в Башкирии живу. Вот, молодец. Күрҙегеҙме? Башкирия живет, умеет делать сәксәк. Башҡортостандың яландарынан йыйылған үләндән сәй эшләгәндәр. Таня, ты, наверное, тоже сама собирала этот чай, да? Я собирала. А, ты его собирала. Я же в Башкирии живу, скажу, да? Я в Башкирии живу, да. Опять минең башыма кейҙереп ҡуйҙылар какой-то шапочка. Мин опять күкәй башек. Хәҙер ятам. Блин, больно не будет? Больно будет, да? Будет. Блин. Я вообще боли боюсь, блин. Вообще капец. Оф, Аллаҡайым. Мне страшно. Чуть-чуть щеку. Как самочувствие? Нормально, пока не умерла. О, блин. Нормально, Не нормально. надо мне на мою кушетку. Терпимо, терпимо. Хәҙер бар минең иренем, представляете, элек юҡ ине бына. Это не закашенный, это не, нимә татуаж. Нисек? Былар шып-шым ултыралар. Че молчите? Любуемся. Вот Гульнара мне сделала. Губы. Короче, еще, дуҫтар, минең иренемдең өҫтөндә бит гранулы чего? Гранулы Фордайса булған. Ул какие-то белые точки. И шуны тоже перекрывать иттеләр. Вообще, бына даже хәҙер иренем теге ҙурайып киткән һымаҡ булды. Оказывается, это минең иренем нәҙек булмаған, дуҫтар. Просто уның төҫө бөткән булған. Представляете мы? Да, Гульнара? Да, да. У нас самом Хорошие, деле... красивые губы у вас. Да, вот. Хорошие, красивые, пухлые губы булған. Просто төҫө бөткән булған. Короче, эшләнеләр 2 сәғәт. Бына дөбөр шатыр, ныҡ ауыртмай, кстати, анестезия менән эшләйҙәр. Баштараҡ теге мин ныҡ ҡурҡайным, ныҡ ауырта тип. Оказывается, бар болевые точки, шулар ғына әҙерәк кенә ауырта болевые точкалар. А былай все нормально. Элек кешеләр ҡурҡыталар бит, ирен эшләргә ныҡ ауырта тип. Оказывается, нифига подобного. Короче, Я әйтәле тағында. Короче, дуҫтар. Короче, дуҫтар. Бына Альбертҡа башкирский завтрак. Һөйәктәр әле генә бешеп сыҡты. Һуғаны ярай, ашама һуған аша, һуғанһыҙ аша. Приятного аппетита, ҡыҙҙар, бына минең племянницам килгән. Әдилюшка, привет әйтәле всем. Хайбулаларға сәләм ебәргән был, һин Хайбулаға да бит. Оялсан. ТикТокта бер ҙә оялмай. Был банзайчик килгән, белмәйем, Ҡытайҙан или Япониянан. Сәләм, банзай. Ты на страуса похожа. Товарищ грибочек, опять минең шапканы кейә башланығыҙмы? Һин үҙеңдең бар ҙа һуң отдельно подарок кейен, эй. Товарищ грибочек. Альбертик, Ау, ҡайҙа үҙеңдең шапкаң, грибочек? әллә? Тота ла кейә минең шапканы. Короче, бында минең бер һеңлем килгән, таба алмай йөрөй мине. Аҙашып тик йөрөйҙәр вечно. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Только не выкладывай! Буду выкладывать! Сәләм! Дуҫтар, был минең һеңлем. Һеҙ аны ғүмерҙә лә күргәнегеҙ юҡ, потому что ул бер ваҡытта ла ҡунаҡҡа килмәй. Привет. Нурсилә. Минең ике туған һеңлем. Был аның бабайы. Мин аны вообще беренсе тапҡыр күрәм. Сәләм, бабайы. Исеме кем? Марат. Даже исемен белмәйем. Марат һәм Нурсилә. Уй, Алла, оялып. Әйҙә, үтегеҙ. Нимәкәй не привыкла. Короче, был минең һеңлем, вообще оялсан, камеранан ҡурҡа. Мне просто непривычно, что меня так снимают постоянно. Нимәкәй, постоянно. Ой, Алла, 5 минутта төшөрмәм, постоянно те. Был минең һеңлем эшләй, ни, аптекала, фармацевт. Кемгә кәрәк дарыуҙар, бесплатно. Аккаунты ҡалдырам. Шаяртам, дуҫтар. Ҡарағыҙ, миңә Нурсилә нимә алып килгән? Буҙа. Һин нимә, буҙаны үҙең ҡуйҙыңмы әллә? Ә? Әйҙә, Марат, үтеп ултырығыҙ, әйҙә. Буҙа, буҙа. Һеҙ вообще, дуҫтар, буҙа нимә икәнен беләһегеҙме? Мин, конечно, буҙа яратмайым, но эсеп ҡарайым. Короче, дуҫтар, мин бында мына ҡунаҡтарым күп өйөлөшөп киткәндәр ҙә төшөрөп өлгөрмәнем. Мына дуҫтар уже ашап та бөткәндәр. Был теге кексик, который бисквит, сгущенка менән. Тәмле булдымы минең бисквитым? Ай. Кейәү. Тәмле, тәмле. Беҙҙең өпөр яңы кейәүебеҙ бар хәҙер, дуҫтар. Өпөр яңы, вообще ныҡ өпөр яңы. Сыбып свежий ғына. Минең бисквитымды оҡшатты кейәү. Нурсилә, тәмлеме? Вот. Рецепт актуальный да, дуҫтар. Төшөрөп тә өлгөрмәнем, әйтә бит ана уже почти ашап бөткәндәр. Күрше, һин представляешь, кисә төндә мин магазиндан ҡайтып бара инем. Минең алдымда бер ир китеп бара ине. Теге әйләнде лә бит, шәп итеп атлап китте. Мин тоже шәп итеп атлап киттем ул шәп атлағас. Шунан һуң бер заман теге йүгерә башланы. Ул йүгергәс мин дә йүгерә башланым. Шунан һуң теге опять әйләнде лә бит. Ныҡ итеп ҡысҡырып ебәрҙе. Ул ҡысҡырғас бит, мин дә ҡысҡыра башланым. А-а-а! Тип ошолай итеп ҡысҡырып йүгерәбеҙ икәүләшеп. А кем һеҙҙе баҫтырҙы һуң? Белмәйем, кем баҫтырҙы. Ну вообще капец ҡурҡыныс булды вообще.